Check, check. Ahile, avelin tunia hi, avela live stream second session nei diu ahin, tunia hi. Phat chomcha khat live streaming ina bol kit utin. Ahile, live stream hin ve ho jouse, E-Gospel YouTube channel a hung lutna hin ve ho jouse, tuni live stream hin ve ho jouse, Pakai Christa minin avelin kahin lemcheh kit uve. Tunia hi phat chomcha khat ini kihoulim kit diu ahin, hichea ini kihoulim diuva hi, kei seh kahipon, tulai min chi mama, Pathen thu hangsan tah a hin seiphong a Evangelist Sonneo toh kahung kihoulim ding ahi. Ama jong Pakai Christa minin kahin lem e, phat ong te ho ahin pe thei jeh in ama chunga kipa thu kasei in, pan le ama kahin lem masapen in ahi. Amen. Bonchauvin E-Gospel a pat in kahin lem soh kei uve. Ipi ipi thu, ipi ipi dialogue in ijep khom kit diu ham tuni? Ina ngai diu hi phot hin tin na. Ana ngai khen khen uvin lang. Masapen a kahin seinom chu hiche thumbnail a chu kakoi tan, tu chunga GMFDI thu hin sei lah a hung min chi mama Evangelist Sonneo le Colonel Mon Jou amani hi, amani toh GMFDI mana, GMFDI tahsan thuphon nei lamkai ho, amaho kidonbut tona hi mi atamjo in najah diu katahsan in. Hiche chungchang hi, kei chun hiti khat, Evangelist pa in jong ahet dingin kaseinom khat umin. Kei chun kalunggel a hi kimuto a Evangelist Nu Chinkholam ahin, Evangelist Thanglensei, alamkai ho jong, EGMFDI lamkai ho jong, tepma, nangni jong tepma, thu nakihouna ho na, ti sei ding ham, salah lah nakihouna ho hi seikhom a, seitoh a na, hi dam kati ahile, Evangelist, GMFDI lamkai te ho hi katemdoh pon, katemdoh naipon, katep jing ahin. Katemdoh naipon, itia kihoulim dinga hi khat le ni natep ma le mo atepdoh lou dan in kaja in kahe in na. Ipi chu hile, sei dinga lom ho chu kisei in tin, sei lou dinga lom ho chu sei lou ding hi jing in, ipi hile amaho anop le da chu thusom hitan. Nikhat ni le hin gel them uvin tin, kihouna khat chu khatvei le inei diu hi katahsan kakinem in, ipi hile. Tuhin, mabana jong in nagaldot jing diu hin tin. Nikhat ni teng le vang chu kikoudoh hi ve ta, amaho chu kipum koudoh lou ding hi. Thilou ho chu leitol kalval a imacha bol thei lou hiuvin na. Leitol a Pathen pao ban leitol kalval a natong thei lou chu, a iti coordinator ho chu iti koudoh mong mong diu ham kati, hithei mong mong lou hi. Enge, ipi hile, kihoulimna chu napan tau tin. Janhi khatvei ni lah ti mai in kating. Video hung viral mama. Nang le Colonel Mon nakihouna lim nahon chu mi tamtah in ana ve in, ken jong kana ve in, kana ve lhung kei in na. Chuseh chu hilouvin. The Kuki Media toh nakihoulimna jong kana ve in. Thu nal tah tah naseidoh uvin. Ipi hile, mi pan dan, mi pom dan, lah dan chu chom chom hijongle na. GMFDI te thu nasei hi jeh chun GMFDI a kona donbutna hungin. Donbutna ho chu kangai kit na hile, no kikah hin ti sei da. Salah lah nahung kikap to tauvin ahile, ahung nasa mama in social media lah ahung viral jing in, chuna chung chuna chun mi tamtah in nalim Vahsi toh naga kihou kit na le, Vahsi toh nang lim chu AI a video ahin sem in, Vahsi toh marriage bol ding hon um in, alai a chun Mon Jou, Sir Mon Jou chu priest dan in ahung pang in, nangni chu nan got in, hichun video hung doh in, kamu chu kanui chu behseh in. Ai, chi lang khat na nang hin support ho ti di tante. Mi kon khat chun, Nu Chinkholam le Evangelist Thanglensei AI video khat ahin sem kit uvin. Thilha movie kive bang khun video khat ahin semdoh kit uvin. Ahile ka nuimo jat jat jing kati jong ajadoh uvin. Aban teng le DC Network a Lulu nati pau toh, khat host pa toh, Pu PS kihoulimna khat kaga mu kit in a, ahung doh kit in na. Chu kaga mu ahile, kei jong kahung kipat mai thei ti jong kasei in na. Ipi hile, anjo chun Evangelist Jangboi toh jong chun thil phalam igel uva, na itoh uva, ikihoulim diu hi ama e ti chu kana sei hon ahi na. Tua hi nangin tua hung viral ho, nakihoulimna ho hi neokhat kahin houpi nom in. Ipi jeh a chu kahin bol ham ati ahile, nang kahin houpi nom seh seh ahi, na seh seh ahipoi. Hithei hen lang gel thei uvin lang, GMFDI lamkai tenin jong nang toh, na. Adeh a nang toh, kei toh, amani beh hi kihoulim thei le. Ajeh chu mun chom chom a um kihi in na. Mun chom chom a kiboi hi in. Amahon chu, amaho chun hung uvin lang ati jing ken. Oh, amahon la chu kihung kiche thei lou hin. Hitia online a abei pen a kimuto ding a kitem doh louva, amaho toh, amaho koma gache jing di chu hahsa thim kasa in na. Ipi chu hile. Tua kasei nom chu, nakihoulimna chungchang ho hi kadoh nom themkhat um in. Chule Pathen thu themkhat isei khom ding chu kadei jeh a chu tuni live stream kahin bol ahi in. Poimo pen viewer ho ahi na. Thu tamtah kisei jong na vem louva le phachom lou hin viewer ho jouse, live stream tu sun a Sunday ni special program ahi. Nahung jao jiuvin Pakai Christa min kahin lem uvin. Chule phat chomcha khat kahin sei nom chu, nahon thu doh nom nanei uva ahile, phone number hin peng kating, hiva hin. Line phone number hin pe vang kating. Phone number, ja hin nan call jing thei u ahi, WhatsApp call, voice call kahepoi. Na, cha hin hin call uvin lang, thudoh nahin don, nahin doh thei u ahi. Evangelist pa jong nadoh nom uva le nahin doh direct ana kihoupi thei u ahi tuni hi. GMFDI pom ho hen lang pom lou ho hijongle tuni a hi Evangelist Honneo hi nanop nop ma nahin hou san san thei u ahi ti chu chance kahin pe nahi uve. Hijeh chun call hin bol uvin lang, ahilou va jongle doh nom nanei uva ahile, comment lah a jong chun nahin bol thei, comment a jong chun nahin jih lut thei u ahi o. Hijeh chu hin tin ajo teng le question a kahin simdoh ding ahi. Hijeh chu hin tin, hijeh chun live a hung jao ho jouse avel in kahin lem in, call nahin bol thei u, question jong nahin doh thei u ahin, live a kahin lhapeh ding ahi uve. Hijeh chun abana comment a jong nahin bol thei u ahi ti chu, question nahin doh thei u ti chu kahin sei hin tin, tua hi Evangelist pa toh kihoulimna chu ihin pat diu ahitan. Ahile, avel in Evangelist pu kahin lem kit in, tua hi, eikihou le, ama boi mama ahin, ipi hile, phat man tamtah te hin pe jing chunga kipa thu isei kit uvin. Ahile, kipa me. Masapen a dingin Evangelist pu, Colonel Mon toh nakihou hon a chu, aman ahin doh a hi, kei mudoh lou hin sei vang bei leng na. Kei mudoh la hi, Sir Mon hin, nangin YouTube video, adeh YouTube video la, le WhatsApp la dunga hi nangin, hiche GMFDI hi adihlouna hi nasatah a nasei a na, nasei phong jeh a chu, mi hetthei khat ana um jeh a chu Sir Mon in jong nang chu houpi dinga hi nahin deisah dan in kamu in. Nahin houpi in, midang in adoh bangin, midang ho politics ho hihen lang, tohna bol ho hihen lang, film star ho hihen lang, koi ho jong ahoupi jouse khu, iti sei da, khat le ni kihoulim mai mai bang kihoulim khat cham le ama khun, mi hina jong te a seidoh theilou ding, akheu, akheu, akheu ji hin na. Ama in. Athim a, athim a, athim e. Athu adoh dan mong mong ahi in chu chu ama ahi in. Nang chunga jong, nang chung le nu Hoinu, Evangelist Hoinu chunga hi, ti sei da nu, GMFDI lamkai lou nu chun kalam in iti ha. Iti hin thu adong in akheu vin hiti in aseidoh sah gon in keiho demnan ati in. Ahivang kei mudoh la vang chu Sir Mon chun nang nadohna le nu Hoinu adohna hi kavetna hile ama style mong mong ahi in na. Hiche a hi na kihoulimna hon a hi atamjo hi kavetna hile. Atamjo hi kavetna hile. E-gospel. Hiche. Ani ve tau la chu. Na kihoulimna hon hi kavetna, kangai a hile. GMFDI hi ipi jeh a na dem ham. Na, question khat ahin, chule, ama na dohna khat, kanuijat tah khat le, na kihoulimna hon a, kanuijat tah khat chu ipi ham tile. Amasapen a na kihouna hon ho, first time a na kihouna lhon ahi jeh chun, imacha na seidoh behseh hon pon, kei mudoh na. Aman ahin dohna chu, hitia khat asei jong kaja in kanuijat tah khat chu. Aching athem a kingaito a, aching athem pen nang eisei sei bou, dih a kingaito hi, ati ho khat asei in na. Hijong chu kaja jep in, ahile, sermon jou ahin donbut nau le, nang nan donbut nau chu kangai a le chun, dih a Nu Chinkholam aman ahin donbut jeh chun, kangai kit na hile chun, iti sei ding ham, sermon jong chu ahina, hilou lou ve ahin donbutna khat umin, aman asei val khat umin na. Tot thang hoina ahin nei kit in. Sermon jong ahin le donbutna kit na um khat, um kit in. Hitia ama in aseina khat chu ipi ham tile, kei mudoh la, sermon in ama khat jong chu ipi ham tile, sermon chu ahung kondoh na, apenna kihe in, akoi na, in, mi chou mong mong bou chu chu. Mi jat jong kihe in. In 100 alhinna diu, in 95, 95 avah ne ti ho, ahin sei chu, nasatah a, sermon chu thima jong, thima jong gahi mai thei hin na. Chulai hi, kavetna le chun, kei vang chun, kamudoh hin sei vang bei na, nangman ipi ti nagel a vang kahepoi. Hitia aman aseina ding lampi jong umlou, adonbut nom a le, adonbut, sei ding ham, Pathen thu a, apansat ding dol ho, asei ding dol ho, asei ding dan hin. Ahinla, hiche chu hitalou in ama in, Nu Chinkholam jong hin, thu sei thei na val jep ji in kamu in na. Aban ding le, nang jong nan donbut kit in, nang chu sponsor kabol ahi. Abul a pat na nang chu sponsor bol dan in aum, asa kisei jing ke. Hiche chungchang thu hi. Nangin na kihoulimna hon chu na. Sermon video a na kihoulimna hon a kona, Nu Chinkholam ahin donbutna ho hi, nangin jong video a nahin donbut dan. Ipi hile, nangin nagel dan ipi um am. Hiche themkhat, mite ho het thei dingin na, hin sei le chun kahin deisah e. GMFDI himhim kiti hi, ivetna hile, apologetic kiti, ipi a tahsanna venbit dan kiti momo lungthim neilou te hiuvin, amaho hi, thilha ho akiti hi nahi man na. Ipi a emotional nga nai chat ahiuvin. Mi hinkho khat suhminset ding, mi character khat chu suhminset dia seithang le ding kiti hi. Amaho hin a Pathen hounau aven dan toh kilou tan na. Hiche hi nasatah a bolkhel pen u chu ahin. Keiho, min itahsanna khat chu aseiset a dem ta ahile. Pathen thun ipi sem ti pa chu photchet ngai ahin. Pathen thun photchetna umlou hela, hitia, mi khat chunga kichu jinga, thu sei le sah kibol a, hichong chu mun theng pen kiti nalai chu na. Alunghang ho dinga chu lunghang thei mama. Agotnom ho dinga chu gotna thei mama ahin. Hiche a chu, ipi ham, aphindoh lou beh ding, pumwan chu ahin kiphindoh kha, tua hi vanjih hola min se ding a, nam se ding ahin na. Hia chu kana sei jing tan, hiche tabang hin um tahih in lang, natahsanna chu Pathen hou ni ahile, Pathen thua kon pansan kisudih in lang, chule na faith chu faith dihtah ahi a, nahou chu Pathen dihtah hou ni le, Pathen thu mangchan hung kisei in ti chu, pumwan jong asei kin jong kana seipeh jing chu ahi. Ahinla mihem khat hinkho, ama chu hiti khuti ti ana. Ahilou lou bia joh thang na hinkho man kiti pa chu, leiset thudol jinga jong chu mi khat kiphindoh tei ding, ahi, tahsan thudol ipi thu ipi area hijongle, chuhin mi chouna momo hi dan pa chu kimu ahin. Hia chu hichan chu kigeilo kha ahin. Hia chu kin jong apetpet na chu reply kabol pei a. Aman mi hina hita chu thu sei ahile, kitia Pathen thu mangcha, hitabang hi ahi, hitabang character nei ahi, kitia na, Pathen thu pansa hung kisei masapen a, Bible thu a kona hung kilehil kit ahi. Hiche tabang technique, ahiloule hiche tabang ipi ham, umchan pa chu Chinkholam kiti hin ajildoh thei dinga vang chu deisah ahi. Hiche a chu ajum behseh a chu tuni chulai muna jong kikoudoh jou lou ahin. Hung thei tave hen lang hile chun tia kei jong chun group a chu kathot le, kathot le ahin. Anoiya thilha ho, kaosi ngol a ngol ho jouse koma hung kathot ahin, ahinla kikoudoh jou lou ahi. Hiti chu nikhat a chu tunia hi eiho changseh chulai muna hi um kit u ahitan na. Ama chu kikoudoh ngei ngei ahile chun, Ki grill tu hen lang hile chu nom kasah tho ding ahi ken jong. Asei nom sei intin, in jong isei nom sei intin. Kihou le chu khatvei chu nom tah ba ding ahin. Ahi piong le, program chu alolhin lou jong le. Eiho dinga chu sei ding kivat lou jong ahi dih poi. Kipa me. Ahi pi le, invite kibolna chu, keiman an mimal a phone ka call a ka invite kabol ahi na. Ngailutna nei tah a tepna kanei ahin, ama in anop le, anop lou chu ama thu chu hi tho nan hijongle. Kihou te le chun, kidei ahin aman, ti sei da, amun a, chulai hung question khat ahung kidong in online ahin na. Iti khat ahin sei. Ipi question ha? Iti hin ahin sei in, amaho kihoupi dinga nakoudoh jou lou le, amun a GMFDI mun a khu che a kihoupi jing thei hilou ham o, ja um tah hou lamkai ho, ati in. Nadonbut nanom a le hin donbut in lang ken khat hin sei vang ve lang na. Chulai a, sopi khat in ahin don, ahin question hi. Houpi dinga nop mo lou le, amun a nache uva nahoupi jing thei lou ham ati. Houpi thei thei chun ache a, amun a houpi a, keiho ti talou va hou lamkai alen na. Tahsan thei alen ho jong che uva, kihou uva, ti sei da. Ahi, abol u ahi, kihou u ahi. Interview bol thei hang kache uva abol u ahi. Na, Kuki media ho hin na koi koi abol nauve. Hichu chu aphatsah taute. Ahinla, keima personal a kache louna chu number one, in a kaum poi, Lamka kache jongle, kin a kahung a gangchal a kakile pei che potna ding, ka inkote toh jong phat kamang khom man ji pon na. Chu khat ahin, anina, keima chu, keima personal a vang chu GMFDI thuphon hi katahsan lou ahi na. Thing pat pat in sei nge tuni a hi, Nu Chinkholam khu kei a dinga kanu mong mong ti ding na. Kanu te toh inkum mong mong, kinai mong mong kahi ven. Ahinla, ama in jong ikou, kakihou, jan ni la kakihoupi chu in kou ven henge. Khan khonung khodong joi a chu kache nom na chu hijongle, GMFDI thuphon chu katahsan lou chu. Katahsan lou jeh a chu, hitabanga spiritual, familiar spirit manifestation na. Hita kilahna, kiphonna, hichu khu Pathen in athetna kamu ahi. Aban teng le, hitabang mun ho khun Pakai Pathen, Jesu Christa in ipi asei em, che hih in, ati ahin. Che hih in, gave hih un, ati nalai ahin na. Hijeh chun, hilai mun a um e, hiche indan sunga chun um e, ti teng le, che hih un, ve hih un, ati. Ajeh chu, Diabol hi kakichat man hilou. Pathen thu kanun jeh a kasei joh ahi o. Kakichat man a kache lou hilouvin, Pathen thu, Pakai Jesu Christa in asei chu kangai hi chu kanun jeh a kache lou thu ahi. Ajeh chu Satan hi, Pakai Jesu Christa in ipi a che hih in ati ham tia le tabang mun ho. Satan hi, he has the power of hypnotism. Hypnotize bol thei chu Satan hi. Mi hip thei chu. Amaho chu kakichat man a kache lou hilouvin, Pakai in che hih in ati a kache lou ahi. Pathen in, chen lang ganodoh in atia le kache ding. Ahivang chu umlou ahi. I have no revelation na. Pathen in chen tai ngan chen a umlou ahi, kache lou ahi. Che hih in ati a chu kache lou toh jing ahi. Chupa chu keima personal a na. Mi tamtah in, ipi a nache lou ham, gache lang ganodoh tang. Tia sei ho jeh chu, ipi a kache lou ham, in a kaum lou jeh in, chule katahsan lou jeh a Pakai in che hih in, hitabang ho hin che hih in ati a kache lou ahi. Nangin nasei nom um a le hin sei o. Amasapen a chu nang nasei ho chu i reason chu ahi soh kei in, area chom khat in kin gasei kit leng. Chinkholam chu koi hi a, ama koma chu kiche ding ham. Number one chu chu ahi in, anina a chu, ama chu thilha ahi kihe nasa sa chu, hiche lai chu keihon ipi attraction kanei uva GMFDI mun chu kajot teitei diu ham na. Hia chu thilha a kingoh chang mel a Pathen thu kidom sanga kisei tan. Aman thilha kahi poi ati ahile, ama joh khun mi kikouna joh hi kineosah tah a angai ding. Chulai mun a kihou te tile ama joh in thu ha ngai ding ahi. Chule phale hingjing hatchungnung Pathen toh kakihou e tia leitol a kolkhompi nu ahi in. Hiche nu chu, Pathen loupina choihoina dinga leitol kahseh seh a cheng dinga Pathen anganse ahipon. Pathen hou tahtah hile vannoi pumpi muntin gamtin a chu seijuina chu atoh ding ahi. Ahinla Chinkholam kitinu hi, kineosah sanga amasan aseiyin. Kei hi leitol ho dinga Pathen u tobang kahi ati na. Kei hi leitol ho dinga, ipi ham, amaho dinga Pathen u kahi ati chu, Kuki nam sunga koimacha kei eihil ding umpoi ti chu. Hitobanga kichensahna imu nung le, a character, a moral a fail dan ho le, thilha natohna, lhagao ga hoilou jouse kimu jou nunga chu. Eiho chun attraction ipi inei uva GMFDI mun chu ijot teitei diu ham na. Hiche lai muna khu eiho che ding hipouve. Hia chu lai muna kisei ho hi, thil houna ho hi, akiphondoh a Pathen thu kichen tah kitah langa akiphondoh thei ahile. Tua comment a thu hin dongpa ho loi chun Pathen thu nangai uva, Pathen thu namu chet kalval uva, hiche thil kihouna muna chu ipi nagabol got teitei u ham kati hi. Ana jong nalip mong mong lou ding. Oh. Hia chu Pathen thu phatecha chan kingai uvin lang, hiche hi thil houna mun ahi ti chu kichensahna kiphot chet jing ahitan. Hichea chu nang le nang nakisuh doubtful teitei a, najot tei, najot tei ahile namanthah teitei ding. Ahile, kipa me. Samuel in ahin doh khat hi Chinkho Lord na invite u ham, na invite uva chu ipi nahin donbut uva. Chinkho Lord hipon, Chinkholam ti uvin lang na, ipi hile. Kikou dan jong hi, kikou dan ho hi, mihing akihi soh kei na, Chinkho Lord ti pou. Akoi koi mi jousen ta chu nakou diu chu dei um poi. Aman Pathen u kahi ati chu la. Tia chu mi hita chu hap hi chu me. Leitol ho dinga na Pathen u kahi ati chu. Tia chu min Chinkho Lord atipi hin na, CNC atipi hin. Ti chu alou thei lou hi, asei ho dinga jong. Aman ipi sei em, na invite uva chu ipi nahin donbut nam. Hin sei vang veng kating na, chulai chu. Kei chun ka call a, nanu, kihoulim u hite. Nalungnat nau kasei doh jong um ding ahin, son neo jong, nahou sansan thei hi, neihou sansan uvin, nanop nop neihou uvin, kihoulim phot phot nate khoh poi. Nalunggel, lung nachimset nin sei, naseina phat napeng e. Kihoulim u hite kati ahin. In a kom lou jeh chun, kihoulim u hite kati le ama chu, yes, no jong ati poi na. Ai pe, ipi ham, son neo chunga lunghang mama dan hin son neo thu jeng asei in. Ipi hile. Niti chun phatsah utin, kitem hin, avela itep nom u chu. Ana ngai kha uva jong le. Kisei nom chu Nu Chinkholam le lamkai ho jong. Thing patna chu kisei tan na. Amuna chu kihung nom lou hi. Nangho chu nahung nom lou le ipi nasei sei ham nati mai thei hijongle. Kidonbut jing kei ihi jeh uva hi na, akoi koi na kidonbut jing kei jeh uva hi online beh a chun maichanga question nal tah tah na kidong khum le kati hin langkhat, langkhat, langkhat na jong na. Ahinla chu chu ahi thei nai pon. Ipi hile nga hat diu phot hin tin. Thing patna vang. Ahi ma chu khu, ahi ma chu toh khun platform ha kilu khom a ipi kisei mong mong nam kati chu mang. Chu toh khun platform a ito uva ipi sei mong mong diu ham ga ngaito mong mong tiu. Ipi le kihoulim mei mei ding chu pha ahin. Tua chu, thing patna sei dinga vang chu, Nu Chinkholam in nang lung kikhel ding, nang nalung an hai ding, GMFDI thuphon nan tahsan ding khu anga hi. Akau si Pathen a hou pen chu, ijakai bol thei Pathen ahi tia. Hia chu, adei dei a thil bol thei hi, ama chu hat chungnung ahi a, mi jouse sempa hi ahile. Son neo chu banga amuda pa chu hin control sah intin hin kailut le phai lou ham kati le, tuchan gei eidonbut lou hi. Ipi chu hile, aban jom kit e tin. Chumasang chun, live in ve ho jouse avel in kahin lem kit uve, kipa me, live nahin vet jiuvin. Ama vang question, chulai phone number adoh in na, phone number kipe in. GMFDI pom hi lang pom lou hijongle, question adoh nom um uva le, chai call hi nahin bol jing thei hin call uvin lang, live a kalha ding, na o jong na question a kalha ding, answer jong kahin pe thei hon, kahin pe hon ding ahi. Hijeh chun, comment a nahin sei diu ham, comment a nahin bol diu ham, ahilou le phone call a jong chulai kanga hi. Ani sei sei ta diu le hung lut kit nge. Chu chu ahin. Chi phone a hi kan nga, question hin bol nom ho in, na hin call thei u hi. Oh, chi chu hin tin, phone number ka pe in. Ahile, abana hin. Evangelist boi mama hi. Jong le, phat chomcha, ama in phat hin pe, man tamtah hin pe in. Jesu phat man lu tah hi mang them atin na. Question bol nom hon hin dong vah vah in lang. Aban le. Ahile, ahile tu hin, tua, an chu chu nan sei jep min na, Chinkholort ti loi um in. Chule AI video sem ho jong um in. Chule picture hin sem ho jong um in. Nang le vahsi lim ho sem a na. Hita sem ho hi nangin ipi ti na gel am, kei vang chun chu chu evangelist pa toh ka sei hon a chu. Ahi thei le, Pathen thu a kinelna, kiboutamna, kiti sei le, Pathen thu hi kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding ahi na. Chonphat kisinsah theina ding, doctrine kihilna ding a chu kiphoh ding mong ahi, hijongle, ahi thei a le AI video sem a, du da a, ata kisosal a, kijumsona ti ho hi, ahi thei le, mi kup mi phai ho in bol dau le ka ti hi na. Ajeh chu, ti sei de ha, Pathen thu hi seina, Pathen thu ja bol louna umdoh dingin ka mu in. Hichi hi mi hon bol da le na ti am, ban ti le, sermon in jong evangelist ti le, mi jousen evangelist ati tan. Devilgelist ti le, na, Godgelist kiti ho. Ban le Chinkholort ti ho hi, mi jousen ahin mangcha ta in. Hichi hi, kei gel dan in vang, hou ting kihou jong le khoh poi, kiman da thei le apha dem ti ka gel in, nangin na lunggel dan sei vang veu. Chi koima chunga kimang pon tin, koima chu chunga jong ging pon tin, agin jong ging pon tin. Vannoi leiset a mi faith chungchang, religion chungchang, comparative religion chungchang a mi hi, ipi ham, athu a kina, Bible thu a mi kikal a kina um peh hin. Ahinla GMFDI ho lah thil ho te hi lamdang mong mong, jat chu mong mong, religious area jong hup lou chu mang, amaho gang party hiu chu, atheng tah sei dinga. Terrorist type nature hiuvin, Pathen thu kiti lut lou ahi a chu. Pathen thu dungjui tah a tahsan nau i sosal uva, adih lou nau i phondoh jou nung uva chu. Amaho hin physical assault ngen a hi mihem hi abol chah got u ahin. Hichu ho loi chu iti niti jong le, Bible thu dungjui a chu amaho hi connotation pi ji um lou ahin na. Hichea chu khatvei vei le amaho nature dungjui a hi ahinau pa hi suhlah jep ngai jeh a chu evil, devil kiti ho chu hung potdoh kha ahi. Chuchu phatecha i hetthem diu ahi. Hiche hi Bible thu le Pathen mite nun le khan suhnemna dinga kibol ahipoi. Chuteng tahle moral value nasatah a suhneo a Pathen thu apaimang uva amaho chonvalna, chonthanghuina, kampolche kiti ho ahung potdoh a kipatna hi amaho nature pa chu min mudoh le tia hiche tobang hi mirror a kipe bou in. Hiche hi Pathen thu le God Church ipi ham, Pathen houbung kivaihomna sunga suhpolna dinga kamchang vang chu kimang gu lou ahi ti kaseidoh nom ahi. Laiya gang tobang hi nati lai kah chu neokhat a hin che no ve ho dingin. Pu Mon in jong aseitan, Chinkholam kiti chu amin phah popo le, hiche hi jeng chu amaho chu, chitoh vet be ding ahin. Ahile tunia ka Facebook a katahdoh le, YouTube community page a katahdoh a, eiho ho khu ve tang o. Hiche gang hiche, gang ho kamchang hiche chu khu. Nei pipi kalah ding, nei pipi kat ding, nei pipi kalo ding atiu to na. Hiche tobang chu, ahin, hiche tobang chu kidilpi ji umlou hi faith base a. Amavang alou theilou lhagao lamveina pau hi, kipuijang ute kiti a, hiche loi chungchang hi deal kibol a, Pathen thu kihil phat ahi. Asei a kisei nom lou. Pathen thu hi jang kia Bible study kibol nom jing ahi YouTube channel a hi. Ahinla igamsung khat a um, ileitol a um jing, thil khat ahi a chu alou theilou chu hi address ahi. Ei sanga sunsun um jo, houbung lamkai kahi, ahilou le ipi ipi kahi ti mi dimset. Ahivanga amo vet uva koiman address theilou ahi. Ahinla tunia hi eihon vang chun, Pathen thu a idin nau ikimu chet jeh a chu address kibol thei ahin. Hia chu, tunia hiche kamchang ho hi kei vang chun aval kamu pon. Ahina ding dol cheh uva amaho mirror joh kikilah sah jo ahi. Ahinla hiche Pathen kivaihomna sung, houbung sunga suhpalna dia na kitong goi poi ti kasei doh nom e. Koimacha gilou kium pon, koimacha phamo kium pon. Thilha khat hin polut nu. Ama chu itin tin le moral neilou sa ahi. Akala ja chu koma hung report hung in na tulai. Agim agim nei thei. Nilhah le khun leitol a maicham hung lut ho khu, nilhah le counting abol ji ati chu. Counting abol ji in, 1000 ho chu abui pon, 500 ho chu abui pon, 100 kiti ho chu ahin simdoh teng tale, koi chapa gap, koi ipi pi ti le toh hiche ahin pe u ham. Doctor a che u hen lang le sum asang sang a sen diu, chulai a 100, 200 ham po hung pe jiu ati u chu. Hichu gang hilou le ipi ding ham kati chu, Samang boi. Hiche in sei Hiche tabang chu min. Hiche in sei toh kilhon in, anjoa isei banga, Pu PS in TC Network anga ahoulimna a na. Ipi thu sei hon vang chu kahepon, ahinla ahoulimna kah a, hiche chungchang thua ahin donbutna khat kaga mu jep chu, gasei vang vei kit hitin. Ama in aseina chu, ama hi ihet nu hin KNO thingnoi lamkai ahin, GMFDI tahsan mi ahi jeh a chu. Hiche kisei ho hi, henge langkhat a mihem hina chu ama jong chu kahin tin hijongle. Anjoa evangelist pu toh kasei ta. Bible tahsanna, Bible toh AK chu kimaito theilou ahi na. Force, civil force toh tahsanna, houbung le tahsanna chu kidal theilou, kimaito theilou himhim. Ajeh chu amani hi achom chom a independent ahin, tahsanna thu chu force a kibol theilou ahin na. Force kijang theilou ahin. Hijeh a aman aseina kajah jep khat chu ipi ham tile, sei sei hih uvin tia, ama jeh hin tin, kahung kipat ding, kahung kikum ding ti ho asei in na. Hiche kei mudoh a vang hi, iti sei ding ham. Kapom thei behseh pon ajeh chu kasei banga chu tahsanna eiho, ithusei u hi, it's about faith. Faith kiti chu, we are not fighting against flesh and blood. Na, tahsa phe le thisan a kidal hilou chu, tahsan mu theilou, lhagao thil a kidou ihi jeh uva chu, athu chu kidal ding mong ahi. Na, ahinla, hitia, iti sei ding ham, civil ahilou le thingnoi him le thal pana hung kikum ding ho hi, kei vang chun, kapom thei behseh pon na, nang nalunggel ipi um am hiche video namu ahile, namu kha tam? Hiche a chu gang party hiuve kati hin na. Atahsan nau hi amahon defend ji hetlou chu. Lunghang ding u, ipi ipi bol ding u, hiti chu hiuvin tin. Aboi a, boi hoi ahi. Hia chu kamdam onem cha khatvei vei jongle hin kilha suh a bia bai lam kon cha hi hinkho mandoh jiu hin. Ahinla i Pathen thu jal uva chu kitoh ga na, kamdam onem a, achonset nau jong i Pathen thu manga kiphong, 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 kiphong jing ahi. Vetsahna, hiche ho tabang pi ve mong mong to lai a comment an bol jiu. Sun neo, na tilchang teni kala a, Sun neo na tilchang teni anin pohkeh tete hen lang, ati chu. Na, hiche ho tabang ho chu. Hitia chu kihou chu ngaito tong o. Ipi mi hiu ham na. Ahile chu khat, chong chu khat kiu lou chu, chulai a ihou nau hi sim doh ding thase um chu mang. Ahina chu example khat ahi. Hiche ho tabang a hi mi kihou chu, chu loi hi, ivet na hile. Hichu kaosi business bol nu noiya, Lhagao Theng o kajai, Jesu Christa kamchang tah kajai ti o ho, thusei ho pao dan hichu. Hoitah in ngaito ahile. Ahia chu, ken jong abul til a pat a kana sei hi in, Chingkhulam kiti nu hina, a business venbitna dinga hi, ipi background, ipi ground ho, ani manchah jing peh a. Ahile hiche ho chu, ahung kisuh jumpi kit phat na chu tua hi, channel khat na policy an thah khet kit na, a leitol a mitcho elbai kibukim lou ti ho khu, alhasetna thu an seisah kit na na. Ajat jat na hung kipei kit na. Ahile chong chu akisuh jumpi a kipho thip kit phat na, janlhah a TC Network ho ahin manchah kit bang na. Ahile TC Network kisan jong chu akilchenpi kei pit jou phat na, tua hi pen bol kit uva. Chuloi hi a YouTube channel ho hack bolpi kit ding ahi ati uva. YouTube channel hacking dinga hi, tua hi ajat jat na processing an thot lele kit u chu. YouTube channel te jong notification in pe kit chu. Hiti chu hin, hitia chu kisa eng khan u hin na. Hia chu chuloi hi gang mong mong ahiuvin, atahsan nau hi defend jou lou. Ipi ham, desperate mama jing ahi ti chu kichen tah kimu ahi. Hia chu kasei ahi in, amaho hi Pathen hou eipouve, Thilha ho, thilha lungchang pu, suhmang ding, thamang ding, vuimang ding kiti chu amaho nature ahi. Oh, khat tua nan sei jep. YouTube channel chu ipi logo ve nati? YouTube channel hi ka hack na ding ngai tai video hung kithot chu. Chi video hi i hack diu ahi, chi ATM channel pa hi atiu a. Hitia hi a group tina kithot lele uva. Chong chu chungchang thu chu video kan bol, a hack tina report bol ding ahi tiu chu. Kitho tin report bol u te ti chu. Tia chu tua chi video jong chu upload ding katin ka upload nailou ahi. Oh. YouTube, min, YouTube a kona notification email hung ham? Ni nge. Ni vei lang in pi ui. Alhangpi a chu koi khom khat khon ni bol man dan ui. Alhangpi a chu ipi an sei am YouTube chun? YouTube chun ama violation right imacha amu lou pi chu. Kivet tin, kicheck in tin, aum lou le imacha kho poi lungkham hin ati chu. Oh, report an bol dan chu na. Mi nge. Okay. Acha. Hitabang chu hi u ahi. Chu thil thu thah ahi in na. Thil thah ahi in. Ai pi hi le. Sei ding hi tam thim in, jong le phat hi hung sao behseh le, nom kasa poi, ai pi hi le, chulai a hi, anjo chu mi khat thil khat asei ka ga geldoh khat amin. Face to face a seikhom kihoukhom leu chun mipi boina nei ho dia pha lheh inte min bonchauva na. Ei nge chu chu kidei a ki invite kibol hi in i ngah hat diu mai intin, kei chun moderate kabol a lang langa hi Pathen thu kihoulim di ham. Amahon jong anop nop keiho koma seinom um te di hin na. Chu chu sei le tia chu invite kana bol hin hinla tuchan gei a chu yes jong umlou, no jong umlou hi a chu i ngah hat phat diu hin tin na mipi hon. Hichu nikhat le vang chun amaho lungna lheh hen lang keiho jong in le don, an le don bot no ho langa ho jong lungna lheh jong le. Khatvei vang chu kihoulim te ding vang chu pha. Amahon jong adei hin, eihon jong kidei hin, ahinla hithei lou lai hin, hichu chu eiho khut a um hi poi, phat dungjui vet diu hitante. Ale abana hin, anjon chun sei ta in, Pu PS in asei, thu an donbutna ho jong chu, i lunggel ga sei ta in. Hijeh a chu, sakho thu a hin, lungset tah in ho, nam lamkai ho jong hi, lungna gel sao va sakho thu a hi, i kinah nau jong, i kihou nau jong, i kisosal nau, ele, kikalna ho jong um ding ahi, alou thei lou hi jong le chu hi, force jong po te tahsan thu a hin. Anjon jong kasei hon ta in, Lamka sunga hin. Ima jouse hi force na, akimang kigu hi, hiche hi Pathen dei hi poi. Hiche neokhat, let's avoid. Kidal seu tin bol da leu hen kadei in ahi. Ale abana hin, comment na nom um nalai le hin comment in lang. Chulai hi question hin dong ha khatvei ga, vei vang vei kit in kate. Kasei banga chu, hita hi, amun muna hi, amaho igeng tabanga kihom khan lele uva, mi hap ding loi, mi bah ding loi, mi YouTube channel susi ding loi, amun muna mi lhem ding loi, a wings a kihom khan ahiuvin na. Hia chu, Chinkholam kiti nu na, ei thei chana kaosi business khu venbit teitei ding agot ahin. Hiche nu khu, a background, a backbone iti dom ipi pi mo jouse chu aboncha kisuh kimsel a hita hi mi threaten bol lele a, asakho khu chepi hin. Hijeh a chu thilha hou nahi, thilha kahou poi nati le Pathen thu a kon pansan lang nang lang nang hung kiphong chen in, hung kihil chen tia le Pathen thu la sei ding neilou. Ahung hamdoh le amun thenga din le khat chu van, ipi ham, khat chu asuh minset ding, khat chu ajuh thang deh ding. Koima jandam la umlou, i koma testimony hung kisei ho la kate o, ajou ngan a kichep, sum aneh nopna ngan a man ho. Chutobang thusim ngan kimu. Ajou a thusim khat hung kisei jong chu kanuijat hi chu. Kapa neo kiti pa hi gam a che ahile, gam a ten ahin bol mong mong hi kahe uve. Hichun kajen jiuvin, uicha thisan hoi kabuh dan jiuve ti chu. Uicha thisan kabuh dan jiuva le thilha te hina dola chu, thilhan uicha thisan akichai ta, itahsan na kha ini chepiu hin eimite chun. Hia chu, uicha thisan kabuh dan ji phat le adam gu ji jin. Chujou jouvin adam peijal na dingin Chingkholot koma kapui uvin ahile. Chingkholam kiti nu chun, uicha thisan nabuh dan sao ahitan. Keihon katham thei lou diu ahi. Ahin tin in le sol ve ti chu amang. Nehena. Ahile. Tahsan thudol a. Eimite tahsan thudol a chu, uicha thisan kiboh dan a, kidah thei tham nom lou kiti chu thilha bou hi chu. Hia chu chulai mun a cheng khulam jong chun a nature khat chu thilha ahina, thilha nature a put dan chu kichen tah a mudoh thei tan na. Hitabang ngan chu ahin, hitia chu sum a kichem a, hitia chu mi sum neh nopna nei a. Tamtah um e, thusim tamtah sei ding um in. Chu ahi jing e, hia chu, chu loi hi, tuta di dinmun a hi, nasatah a i gamsung uva hi, tahsan suboi, houbung sung suboi, mi tamtah lung suboi a pang ahiuvin. Thilha thu, thilha thu kiti mi jong hi lah uva um da hen lang hile. Ei jong kiboi khop seh ahin tahsan thu ahi. Ahile Chinkholam a chom bia thilha le kau an poh lona. A insunga jong khu doi khao tamtah sut je ti chu. Na, hichu tabang tamtah um ahin. Hia chu phatecha i kiven tup uva, Pathen thu a i kibulphu lou uva ahile. Hichu tabang a i lhahmang na ngan hi ding ahi ti ka seidoh nom e. Tua jong ve ta, comment lah jong ve le chun sun neo, Zo thu ngan nasei, Zo thu ngan nasei ti kit tau chu. Zo kisei pon, na pinu chu Zo ahi. Na pinun Zo ngan asei ahin, hiche thilha thu ngan a chu na kilhep jeh uva chu thu kisei uva na tahsan thei lou ahin. Ahinla na pinu kiti thilha ahin, kaosi business bol ahin, hitia chu i gamsung uva hi money laundering, scamming kiti hi aman income anei. Achanun jong in phone in, in phone kati text a ansei in, keiho in japi hetna sum ka kilo uve tai, kaosi business hi ati ahi. Hia chu hoitecha, chu chu i het khen khen ding u. I kicheh thei lou uva ahile. Pathen thu a pangchah lou sese chu i manthah diu ahi jing e. Chulai kah chu, mi kihoulimna ho a, comment ho ka sim video ho na, video lui ho, nang video ho hin sermon video le, WhatsApp lah dunga kihouna uva comment, pop out ti da, hung khat chu ipi ham tia hile. Amaho in abol nom nom bol tauvin ti na. Ahilou vale, na tahsan lou vale, thip in, thip beh in um tauvin ti ho asei um in na. Hiche nangin ipi ti na donbut dam in sei vang ve o. Chulai kah chu hin donbut leng. Comment page lah dinga, hung kibol u category thum a ka khan ahi. Khat chu ei thusei phatecha support thei le hethem ho ahin. Anina chu thilha ho nu lang moma kicheh chat ma pang ho ahin. Hiche group teni hi ka pachat ahi. Anina din hon kicheh. Ahile alaitah a group khat ho loi chu. Chinkholam ka tahsan jong ahipoi. Nang ka panpi chom jong ahipoi. Ahinla. Hiche thu ho hi i tahsan lou, tahsan lou ding ahi jeng. I tahsan lou, i tahsan lou, tahsan thim thim ding ahi jeng. Thipchan a ma imacha seilou, koima kisuh lou lou ding kiti. Hiche comment ho hi thengtah in sei leng. Ka kidah pen comment ahi chu hi. Ahia chu Pathen thu kiti a neutral ground um thei pon. Chuteng tahle eiho hi Pathen vannoi vah dinga i ngansi u ahi. Hiche vannoi vah a chu Pathen thu hi oging tah a i sap uva, i lah uva che khel le, i lah uva thilha ho ahi hena sasa ho loi chu. Kichen cha a thilha ho nau lampi kom u ngai. Isaiah bung 58 chang 1 na jong kichen tan seiyin, ka mite chonset nau phongin, oging tan samin lang, na o sunem hih in ati nalai hi. Pathen in ipi jeh a laimun a hi light bearer dinga eikoi u. Lamka khopi, Manipur a dinga iti dan a light bearer dinga eikoi u. Na, seijui te ho bang chun, mi na ho ho kihou tante, mi ahi hin dan hing tante ti hen lang. Gospel kipan thupha hi langsap dau hen lang le, tunia nang le kei thilha ho ho nalai ding chu la. Ele tunia nang le kei in jong, min jong hiti chun anop nop hin khu mang tante, iti uva ahile chun leiset thudol a dan thil phatah ahi, ahinla chu very secular minded ahin, Pathen houna thudol le, huhhingna ngaicha mihem ho dinga hitabang thu chu, hithei lou ahin. Politics ren hi pouvin, chuteng tahle movement dal hi pouvin. I dal u chu huhhingna ahi a chu, huhhing lou a um ho, lamvai ho chu, eihon ipui jang tete u ngai hi. Ahile, banjom masangin, koitabang, GMFDI tahsan ho, hihen lang tahsan lou hijongle, call nahin bol uva, Sonneo nahoupi thei, neihin houpi thei lhon ahi, jin dam number kipe ahin, jilai number kahin pe ahin, hin call uvin lang, text jong nahin text thei u ahi, phat chomcha khat ahi jeh chun. Hello. Ahile, abana hin che jom kit u hitin. Evangelist pun jong phat anei lou jeh in achedoh na ding um jeh chun, phat hi suchom tau hitin. Ipi hile, abana question kahin doh nom kit khat hi, Nu Chinkholam min ka koma asei khat, keini kikah a chu aum ding jong chu ahi thou na, hijongle nanga kona kadoh nom khat na, hiti khat aumin. Tua nangin, aman apo, aman asei na. Kei jong chu, eiho sansan na khat jong chu aumin, ajeh chu, nang lamkaina a GMFD demna nan pat ahi ti ho jong eisei khum in eipi chu le. Hiti khat chu ahin, nangho lamkaina a ti na eipi chu hile. Ama koma kasei chitsat chu ipi ham tile, ken nangho douna, nangho musitna a kasei khat thu khat cha jong umpoi. Na tahsan nau chu, atahsan le atahsan lou um hin kichehset ahi na. Hiche lai chu force kibol to ding imacha umpoi. Atahsan lou chu tahsan lou, tahsan chu tahsan hi jing kichehset ahi chu, chulai chun koi taute. Amavang, ken kabol chu ipi ham tile, keima mudan, katahsan lou dan, Pathen thu toh kitoh lou dan chu kasei ahin. We are living in a free country. Freedom of expression kanei jeh a chu, asin langa ka la hi ven lang na. Pathen thu a hiti hi ti pa chu kichehsetna kapanmun kasei ahin. Nang chu, na chu tin na khat tin nahina kaphouna khat cha umpoi, katipeh ahin na. Hiche chu ahin. Ahile, tua ama in video adeh a Mon toh nakihouna toh, abana ipi ham khat pen chu apon lheh in. Aman jong ipi ti sei da, na chunga lungnop louna, na chunga ti sei da YouTube ho report nan bolpeh ho, na chunga ipi ham bol ding alunggel angaitona hi um dan in kilangin ama khu neokhat vang chu aham jong le val ji tho ahin, eipi chu hile, alunggel ipi um ham kihepon, alungnatna ho vang chu aumin. Hia chu nangin ipi, Pa kona, mi gucha ahidan, tolthat ahidan, muntheng subuh ahidan, numei chonthang ahidan, apumpia kibol ahi o. Kona ja thei uva. Okay, ja. Ko kija poi ti, ko kija poi ti ve na ta ta ham. Kija tam. Hello. Kija tam. Kija ta le kilom e. Na ja uva leng sei kit tiu kha, bein sei kit inge. Sa sei o. Bule chun, chilai ka chun. Ngaito mong mong tong o. Hoilang lang koi koi chapang ahin dop lut jia, Sonneo chu kaosi hi. Hichi chi chu kaosi hi ahin tisa chu ngaito tong o. Koi lungdam a, kei chu Chingkholam kaosi ti a chu ka kipa behseh a koma chu maicham a som ja ka se lut di dan ham mang. Gel mong mong tong o. Gel mong mong tong o. Mi khat kaosi hi kitia khat vei di di chu hoilai lai a koi koi hung sei pem Sonneo chu Chingkholam in ajinu a pat a kaosi kisu hi ahin tisa kit chu. Ngaito mong mong tong o. Mihem bol a kibol ding hen lang le. Na. Alunghang pen eiho hiu chu. Jong le eiho chu kilunghang lou a. E, chinu hi, hitia kichim chu hile. Pathen thu a kona mi jou nu hi dan photchet ne kitia. Hia chu Bible pansan a ahi neo si kiphongdoh hi chu. Chingkholam chu tolthat hi, gucha hi, mi jong ahi, numei chonthang ahi, muntheng subuh nu hi, suma kichim nu hi kitia. A nature lou si chu Pathen thu a kona kisosal pi hi chu. Pathen thu kidom sanga na kitong hi chu. Aman hichi chu helou hila, hung dingdoh kit na nupi si banga muntheng a hung phong kit na, hung na gamtin a hin sei kit na. Sonneo chu ka vahsa hi, ka sponsor sa hi, kin ka jen sa hi. Ti ho pa hung kisei chu, kei chun amen, amen, henu, henu, ka kipah tave kan ti mong mong dem ka ti chu. Oh, itama, kei chu ka kipah mong mong ni dan ham ka ti chu, hita thu kisei mong mong chu. Alui ni hiu nalai chu. Terrorist khat toh kidou dinga lunglen hi nalai u chu mi. Anop phat le, anop nop kigatsah, anop phat le, anop nop background aman thei na. Hia chu Pathen thu a bou kiding in tin, Pathen thu jal a bou kisosal a, amitmona, achonsetna kiphong ahi na. Hia chu aman kei chunga nopmo sahna ding um pon. Tua hi Chinkholam joh in akiphat lam mai le, Son, boi, nei ngaidam in, hitabanga chapang ho kahin seisah a, kaosia kahin ngohsah, thilha kahin ngohsah, ngaidam akithom ngai ahi kakoma. Kei vang chun ngaidam hung kithom teitei in tin tia, kiletsah tah ama kanga ding jong chu ahi dih pon. Ahinla hitabang lunggel chu adop ngai e kati nai. Hitia chu kineosahna in nei ahile chun, inu hi chu la, inu Chinkholam hi chu la ama jong. Eia dinga jong inu te mama hi chu la. Ipi bola kivetda, ipi bola kiphoh phoh ding. Chuchu hin tin hia chu hoitah keicha lunggel anei ngai. Hia chu tuni ho tabang in ahin koudoh thei ahile chun, nasatah a chu khatvei chu saletna chu kihouto dem kati thim ahi. Ahinla, ahung theilou tah jongle ama thu ahitan, ama kachunga lungnatna ding thu um pon. GMFDI thilha kulpi hin phua kipatna mi jouse kaosia ngoh ahi. Koima lungdam lou ahi. Ahinla, a background, ipi ground ho jeh a koiman amanu hi ahou ngam lou ahin. Anop nop bol tante kitia tunia Pathen thua kisong puma chinu kiti hi achonsetna hung kisosal ahi bou e. Hichu phatah keicha kihet khen khen ding ti kaseidoh nom ahi. Ipi hile, abul a hung kisei tan na, ikihouna ho hi personal attack bol a mi hina sei ho hi, koi koi in bol da le vang chun pha hin, chu an bol jing kei hin na. Eiho chun asei na lou hile, ilunggel Pathen thua kona ipansatna ho, ipom dan chu kisei hin, ahinla amaho, ipi ti sei da, miti khu, hiti lang khu hilouvin, ti sei da ngaima lang khun sei jin, ama avanga, na le donbutna ho, avet chu avet na hi in. Thingpatna chu avet na hi in. Na le donbutna ho, avet na akihetna chu ipi ham tile, achapang hon jong ahin sei uvin, kave uvin, kangai uvin, kapuna uve, ti chu sei, nangin na donbut tan, hiche chu phatsah in kating na. Hiche lai na donbutna ho chu phatsah tan kating. Kei jong masa chu kadonbut, bul bul a chu kasei hitan. Nangho, mitcho elbai ho, naote ho ti a chu kei jong naote ho kati mai hi. Amaho chu musitna deilouna chu kihouna imacha umpon, chule, nu hina chu kisosal a, kimuda kisei hipon hijongle, na kitong kithil kibol ho hi, mi jouse an kah kha na, houbung sunga kah kha, insunga kah kha, mi jouse kah kha jeh a chu, hung kisei ahi in na. Hiche pa hi alang langa ihet them ding u, lungnatna ilah lou ding u, ikiphona ho hi ipi ham ti joh hi na, ingaito diuva dei um kasa kit in. Ipi chu hile, abana hin, achaina lama dingin. Inge chai gu ta te na kei kapotdoh ding ahi jeh in na. Nge, nge. Achaina mong mong a dingin, thil khat hin dong vang vang kit ning kating. Question ho hi, question jih uvin hin kati hin, question jih umlouva, i gamtin sei kit uvin na. Question nadoh diu le hin jih leu chun. Ko lou pi chu. Ipi hin jih khom tam kasim jou ta hin. Ipi chu hile, akisei nom pen chu, GMFDI lamkai ho jong kitemdoh lou ahin, kei seh seh, kei vang chu hiche kaboipi man poi. Ama bou ta hi phat neo khat kanei jeh a chu kahin bol kit e. Lamkai long ho jong kihou ute tile koima kitemdoh lou na. Ahivanga chu pulpit na chu kihou ute hung uvin ati hin. Amaho chun, amaho lungdei banga khu, amuna khu che ding. Midang ho banga khu, kul khip thet thet na, thuphon muna khu gatou ding. Amalanga khu tousah ding na, ngaisah mong mong ding ti khu nei. Chu phat jong kanei pouvin, chule bol jong bol pouvin kati, kiche e. Chutia le kithip uvin, ati kit uvin na. Nabol lou, nahung lou diuva le, ipi nasei sem kithip uvin. Tolua mi ho hin, ipi chu hile. Hichu kibol jong kibol pon tin hijongle. Mipi Ei chu kasei chu la, chulai tah chu hichu Pathen thua dinna ding neilou dan. I tahsan na kiti hi Pathen thu a kibulphu ngai hin. Hiche laiya buhthi pa koma gatou a adih dih lou ga photchet ding kiti momo chu ngaito momo to, what a deception na. The height of deception hi chu hoi ta ngaito momo tang. Pathen thu a kona chu kiphotchet ding chu le i tahsan na chu. Bible hi chu la i din nau. Ibola buhthi pa koma khu kivol del dul a kijon le le a ei ga kitou a cha chu adih dih lou photchet kiti momo chu. Pai lang a kenga khu, a kenga hiche buhthi pa khu matna leitol sena khu gajon doh ding bou chu i chi ni le. Chi chu i bou chu me adang um lou. Chulai chu buhthi nati chu nan sei le ka gel doh khat um in. Chulai chu hin donbut vang ve la. Ipi ti dan a chu nangin chu khu buhthi he nati ham ti pa chu, mi ta, chun khulama kon le, atahsan ho dinga, nangin ipi dan mi chu hita chu buhthi he nati ham ti chu. Iti a buhthi am, namu kha am ati ven na. Chulai chu, hin sei ti mo. Hapta sia buhthi sa uva tua hi ala lan chun kit ta uvin la. Ei chi kalval a khu buhthi um doh. Kijong ngoi deh dua, kijong le le a, a o jong ging but lou hi la, microphone kidopi le la. Hicho bou khu buhthi ho um dan hi chu la. Hichi ti lou khu, hoilai a buhthi hol tham tulai a. Vannoi leiset 21st century mi ho hi singgam ta, internet khang ta, thil jouse transparent tha dam um lai ta. Hichi lai a pao jong pao but lou khat, ngoi deh du khat, Pathen he ta kijong le le chu, a buhthi lou le ipi dem kati chu. Ti chu hi, nia chu hichi a buhthi pen khu, jani a chanun in call pen a chu, ibola ni phin phin ham, nanu in a buhthi pa, naji dinga nakhenpi pa chu, nalunglhai jou lou ham kati le. Gam ti nai lou. Kei ho ucha tabang um kahi ve anti. Ahivanga chu, i vetna hile, Chingkhulam khun, hiche buhthi pa khu, koiham khat dinga khu khenpi hi mai thei intin. Room khat sunga khu imu khom dil dil vang khu man khom kit nalai u hin, tho tong khu kihe hoi sia la hin. Hia chu, Robert khu, a buhthi jou phat le anu in, Chingkhulam khun hoilai a room a puilut kit jia, jou phat le khun ahin khu momong kimu thei lou. Hoilai momong a koiham kihe thei lou. Ahi chu tuni phat thilha pu hung kiphong kit dei tai, thilha pu vohkung Robert hi ahin man kit ding ahi tai ti kit phat le. An jon doh kit ji u. Ahin khu hoilai a ham kihe lou. Hichi chu a buhthi lou le ipi dem kati chu mang. Chulai chu, hichi chu ngansi vang vai jing hitin, achaina ding mong mong a kahin doh nom chu. Thu ahin sei sih le khun, nang hin houbung thu nasei na jong um pon, video ho ahin ken jong houbung thu kasei jong um pon. Ahinla ama hin, thu ahin sei teng le houbung min ahin pha jep jep in na. Ama in mi min tah a kou ji ja, amin jong amin tah tah a ahin kou ji jong chu hin tin na. Ahile, nang hin, mi jouse, ave ho jouse ding le, akoi koi a dinga, suhchen ding khat kadei ding le. Nang hin, do you represent in any way, aman ahin min phah ji chun min phah in kating na. Min phah ding jong chu ahi pon. Houbung min ahin min phah. Nang hi, nang le kei hi Adventist, Seventh Day Adventist houbung a chu um ihi in. Houbung thu kisei pon, Pathen thu adih le dih lou dan chu kisei ahi na. Ahile lai vete, vete mang chulai a, chulai ho loi kampao hi ve kit ta, lai Kimboi Haokip ti a kampao jong ui chan ti pan kit ta. Hiti khu ja kam chang ui. Chu kan comment chu an jo le hin sei sim nan tin. Do you in any way na, nangin, kei jong thingpan a sei dinga chu, I do not represent Seventh Day Adventist na. I do not represent ATM channel. Ken ka represent chu keima na, keima le YouTube channel ka run E Gospel, Mangboi, Lallenmang Chongloi kahi in. Ahile nangin in any way do you represent a Seventh Day Adventist? Chuchu pa chu neo khat mi ho ding het thei dingin sei u. Chuchu ka sei hi, ka representative, keima ka representation chu ATM channel in Seventh Day Adventist min pana, Seventh Day Adventist lekhasu pansa a kei chulai muna hung dinga GMFDI Chinkholam kati kha pon. Ka dinna le ka kipatna bulpi pen chu ATM channel in. Aman hi chu mangcha Seventh Day Adventist ahin ko jing na ding um pon. Achuti lou i lamkai hovin jong, ama chungchang thu hi khatvei beh chu, houbung dang hon abol bong a ahin bol le, jan hia Jangboi asei kha kadei pen chu. Houbung jouse in na chunga hi press release asu soh kei tan, Seventh Day Adventist bouse in lekha kisu nailou ahi ati. Na. Ti chu ahi. Hichan geiya chu kilunglen ahi. Hia chu Chinkholam kiti nu in houbung a kiphin doh louna dinga tuna advice kabol kit ahi. Ahile laiya, Mang kiti khat hin, GMFDI hi nangni mati e, tin. Kei jong kasei nom chu, Seventh Day Adventist u nangho mate hipon, sei jong sei pha hi. Ajeh chu kasei nom khat chu, Nu Jingkholun in abul a pat na Seventh Day hi amin phah jing kei chu. Seventh Day Adventist chungchang thu, Seventh Day jong, Seventh Day Adventist hi chu amin cha jong asei thei lou chu na. Seventh Day. Seventh Day umlou pi chu houbung, Seventh Day Adventist Church hi na. Ahile, Nu Jingkholun khun, kei mudoh la, athusei ho a kona kamatdoh khu ipi ham tile, Seventh Day Adventist chungchang ahet jong khatcha umlou pi chu. Ahivang aman ahet khu, Hoiya, hoiya. Ahet chu ipi ham tile, tuilung, vohsa. Aban teng le. Chi chu jeng, chi teni chu jeng. Adang jong ahet umlou. Adang khu ahet jong umlou het na. Koi hi a, ipi tahsan uva, ipi ham ahet, ni hi, she have no idea. Hijeh chun chilang chu ama hetna lhahsamna hijeh chun, hijeh chun koi tang kate. Hijongle, lai kah hi nangin iti sei ding ham, na sei be nom um am hiche chungchang a hi? Hia chu houbung gamtin a hin sei jing kei hin. Ahinla eiho hin Chinkholam kiti hi ama houbung chungchang kisei khalou, a GMFDI bou kisei jing hilou na. A GMFDI bou kisei jing chu. Ahivang ama hin houbung jouse amusit na, houbung khu, houbung kaphut poi ti chu. Ahivang a GMFDI khu houbung dan a bol kit na. Soma khat maicham jouse ama account a, ama sum dip ma, Judas Iscariot dan a kihet na. Hitia kachat na, sum thu jeh a, ama nu a, asuhnu, hoinu tong kibui a, fraction hung chi lou hin. Tua hi kivop dan a um kit u hin. Chulai kah chu dong a veng kating na. Mi tamtah in atahsan na khu ivet na hile, achon dan u, athilbol dan u, akivaipoh dan u khu ivet na hile, houbung dan a um ahi na. Ahivang a, amahon jong apom u hi houbung kahi pouve, ati in, ahinla, houbung hilou ahi chu khu. Houbung ahilou a le, houbung lou a kona thuphon hung um, houbung lou a kona tahsanna hung kondoh kiti chu tijat um tah chu. Thingpan a chu. Na, kivaipohna hinlang, kivaihomna lang thuphon, houbung lou a kona hung doh kiti chu tijat um tah ahi. Chu khat caution. Aban teng le, hiche lai a nan seina a, houbung kahi pouve ati vang uva, amahon hop som maicham akilah uve ti hi, ichan gei a reliable source um ham chule, ichan gei a thudih thutah ham chu chu. Ajeh chu, atamjo hi, mihon ahin sei, amaho akilep jiuvin na. Hiche lai kah chu ichan gei a adih ham, thutah ham, neokhat sei tem. Ka YouTube channel a mi testimony tamtah kasem doh in, maicham avel vel a thum ho, maicham double portion a thum ho. Jing tah le Sunday kaikhom a hop som nasatah a apeh dan thu ho, aboncha kei a mi jousen asei soh kei ahin, hiche ho leitol gache uva igavet khel khel u ngai pon. Mi jouse, amuchen jousen, aja jousen, ahin sei soh kei tah le chu, boncha kei a muchetna ahi soh kei in, chuteng tah le, maicham, hop som, offering ho, GMFDI a Chinkholam a ahin chulha a kipat a, a inchen khu maltong houbung a skyrocketed hi jeng ahi. A building ahin kisah ho, anei agou jat jat ahin kilam ho, Pu Muan in asei dan le smart GMFDI. Smart GMFDI khu ima dang hilou chu Mangboi. Chu khu ibou chu me. Melchizedek soma khat chu aman kilah ahi chu me. Chulai a mi tamtah in, na phah jou lou mana, na ochat mana ti, na ochat ham le? Nang na ochat khai. Sei o, lai kah chu. Chinkholam hin, kichen tah in, ka sponsor ngal e tia ahile, lakh 10 tobang beh khu in thot na, na sei nom nom sei le hin pha di a. Cheng khat cha jong mi thot lou hi la ka sponsor ahi ga kiti chu. Hoilai kin ama chu ka ochat mong mong dem kati chu. Napi nu hi akiotcha hilouvin. Achonsetna le Pathen ahin gotna ding pen khu gimnei behseh jeh in chingthei hen kiti ahi. Hoitah kei chan het diu ahi. Ahile, hiche hi donbut lou ding kiti le. Compare with Bible. Robin kiti khat hin, GMFDI needs to explain a book bol u chu, how can they compare with Bible? Hiche book umlou a chu Bible ima hilou ati uve. GMFDI member ho athi phat le houbung hon avui diu ham or GMFDI? Hichu, ahile, achaina mong mong in, Nu Jengkholam in, kei jong kana mu in, Pathen banga eingaito hi, ati hi kaja in na. Aman jong akamchang tah asei hin. Chule, comment bol ho le, athu ama ngailu a, ama support na thusei hon aseina kajah chu ipi ham tile, ama khu masang laiya a Pathen natohna jong min hitia angaito ahi ti chu. Kol ho lah a chu min didi, didi atia ahi. I jong Kol ho lah a um le bhaiya, bhaiya iti chu. Chu chu, that is not kijabol chomna le kichoisang chomna hipoi na. Mi Kol ho lah a Pathen na katoh a chu, oh, min i ngaisang chu missionary khat hina chu na. In jong Muslim lah, Hindu lah a na katoh hin kum 3 lang kache a, na katoh a, kavet sui a, ka massage kabol a, paralyze bol um ho ka na kabol peh a chu, min i ngailut, i ngaisang chu, didi, bhaiya ti chu. Loinu toh na, keiho chu, bhaiya, didi, nahung hon e tam. Min Pathen banga ngaito chu, ama thusei kisei na. Ahivanga chu chu, kichoisang na dinga Pathen tabanga min igel hin, Pathen tabang kahi kiti chu, Pathen taitomna hi thengsel a chu. Hichu Pathen taitomna ahin, Pathen tabang kahi kiti jong hi, Pathen tabang khat bou um chu. Koi ham, Jesu Christa hi chu. Na, ahivang Pathen tabang kahi kiti le, Pathen kahi kiti chu, Pathen taitomna mong mong ahi. Exactly the same. Taitomna hi, masang jong kasei tan na. Chulai chu nangin sei. John bung 10 lang ho kichen tan seiyin Pathen taitomna jat chom chom kiseiyin. Mi khat chun chonset kangaidam thei tile Pathen taitom. Mi khat chun Pathen kahi atia le chun Pathen taitom tina ahin. Chinkholam a kamchang tan Pathen tabang kahi tin. Chule anoiya ama leitol ho jong Chinkholam, min theng, Chinkholam kiti min theng ahin. Ama min mo pa, mo sah sah ho chu Pathen taitom ahi atiuvin na. Chuteng tale aman eu eu hih uvin, leitol a ngaidam thum a nache ahi, ati. Chuteng tale, Hoinu jong chu ngaidam thum in kouvin. Hia chu divine nature chu ni jen tah chu claim abol a, kichen tah antichrist nature chu aput ahi o. Chu kichen tah kimudoh ahi. Hilai a Johnson in asei khat hi, houbung sunga, sun neo chu houbung ho jong thulah anei pouvin, YouTube kisem a sum akilo ahi tin, houbung upa ho khat in asei e tin, Chinkholam in asei e, oi Pu Sunneo chin hilchen le kanom e tin. Chinkholam kiti nu in thutah asei kapon, abon chu kei a jou jou ngan ahin, Seventh Day Adventist ka church in, kei chu eipeuvin thulah lou einei khapouvin, kichen tah a ka houbung hetpina le, ka houbung hetna noiya keiman na katoh a, tuchan geiya ministry run kahi a. Chinkholam kiti nu jeh a keima in sum kalona le sum kamuna imacha aumpon, YouTube channel a sum jong hi akilodoh khapon, hitobang chu bepseu chu ahi nalaiyin. Hia chu amanu kamchang a kona thu kisei pat pat kiti hi doubtful tah in ana nei hih uvin lang. Nangho le nangho nakisulungdong hih uvin. Hiche thilha hounu, hiche gucha nu, mijong nu, tolthat nu, muntheng subuh nu hin thutah asei khapoi ti chu kichen tah in ana het diu ahi. Adang ipi ipi um nalai am, chulai mun a donbut thei ding. Chulai kah chu, viewer, chulai kah chu hin don, viewer hung hin donbut vang ve nge na, khat hin sei vang ve nge. Sunneo chungchang thu chu aman ahin sei chu phamo kasa in. Mi jousen ahet them na ding kadei chu ipi ham tile number one. Evangelist Sunneo hi evangelist mong mong ahi, ama hi Pathen thu sima, genthei tah a, Bible kana sim khom u ahin, chen ding, von ding neilou hilai Pathen thu sima kana chu hin genthei tah a. Ama vang Pathen lungset jal in ama hi, keiho houbung in alah ahin evangelist na ahin toh kum ijat phabep pi na ahin toh ahin regularize, tise da mission a natong mong mong hitan ahinla. Dammona nei jeh a chu, kilhakang, kipai hilou, angah hilou na. Natong theilou dinmun ahi tia chu akijenna dinga chu, kilhakang ahin. Ama chu kipai ahipon. Ahung damdoh nunga hi, tua hi thingpana sei dinga chu midang kiman banga chu gamtina evangelist iti tenga la mun chom choma thinglhang kahepoi, phaicham kahepoi chi ding ahin. Hichu chu aman ajo lou ding dinmun ahi jeh a chu tuchan geiya hi aman jong kipe lut lou lai, houbung jong la lut lou lai, hijongle ina ajo kham khama pan ala a, houbung mite hon speaker dinga akouna jong tamtah aumin, hitia chu Pathen thua kimangcha thotho hi koiman jong sum apepon, ama le ajinu in hitia chu Pathen lenggam a dinga achama kipe hon ana atoh hon ahin, hia chu koiman jong, houbung in jong apaina jong umpon, houbung in deimo mala la, hoitah kimang jing nalai, kisin thei nalai ahin, kasei banga chu ama in GMFDI a thu aseina le ademna ho hi ti taute, nangho thusei kisei le. GMFDI a thu aseina ho hi pohnatna jal a, mite ho, lhagao mangthai te ho pohnatna jal a na atoh hi, houbung a represent dih pon, hijongle ama in ama achama, hitia hi, mite ho dinga asei hi jeh chun, houbung in adeimo na um pon, apaina jong um pon, sum jong alo pon. Ima jouse hi aman pocket money a kipohdoh a na atoh hi. Kei, hi gospel na katohna hi, keiho family in sum kakilo uva, na kakitoh uva, thengpan a sei dinga chu, kamasanga um ho, video kakapna ho, kanatohna ho hi, thengpan a sei dinga lakh lakh kisulut hin hijongle, koima in, hijo chi hi, hichea hin, na natong o tia sum eipeh nau um pon, evangelist ho neo chu tabang chu hi na. Keiho in Pathen, mite ho in Pathen thu hi, thutah ho hi, eipao a na, eima pao a, man bei a mite hon mu tete ding hen ta, lakh lakh kisulut jongle khoh kisa lou hi. Jani lah jong chu ama in mite ho in voice, a voice pa hi akichih theina ding, angai theina dinga chu ama sum akipohdoh a thil, akichoh kit nalai hi koiman a sponsor jong hipoi. Hijeh chun chulai kah chu kaga suhtheng nom hin tin na. Hinge, apha e. Chuchu ahi jingin, adang bon chekei a, aki clear soh kei tan. Chingkhulam thusei chu tabanga mi an ngoh no hi, ei le ei ga kisei sei jong katha si jin na. Hia chu ken kan sei hin. Hia chu ken kan suhtheng, kasei nom kei hin chu ahung gindoh, hia chu kan sei mong mong hin na. Hichu hin tin, keiho hin thengpan a sei dinga chu sum lol a Pathen na katoh nau um nai sai poi. Keiho hin sum mite hon thutah hi mute le, man bei in mute le ta chu kipang ahin, mi banga ichi lele na a sum kilo lele kahi pouvin, Pathen thu kaseina a sum lo lele jong kahi dih pouvin. Hichu chu hi mai chun tin. Kihap be kit le, Pathen thu loupi tah kisei jing, ahivanga chu leiset a lo ding kiniam lou pente kahi kit nalai u hi. Henge. Chu i het soh kei diu hi. Mi damsah thei kiti hi Pathen bou ahin na. Mihem in thaneina ima anei lou hi. Mihem in mi damsah theina kanei ti, kanei e ti ti nga hile, a source, ahung konna chu Pathen a kon lou tina hi. Chuchu kihet chil chil uvin lang, mi kasuhdam a keiman man kakilah le, it's a very dangerous ground a um ahi. Chuchu Pathen le amaho kikah koi tau tin. Mi, keihon kabol nom pen u chu, GMFDI gadam mong mong chu ahi dih poi. Amaho chu iti bang kisei jongle alungkhel lou diu ahi na. Amaho chu decisive tau chu. Kigel lha, decision ne lau ta chu. Ama vang, kei vang keihon kabol nom pen u chu ipi ham tile, mi alungboi ho na, Pathen thu hetna lhasam a, lungboi ho a dinga kasei u ahin. Tua kisei ho hi na mang. Tua kisei ho ta atheng tah sei dinga chu, houbung member tahsan mi ho huhhingna dinga kisei thu ahi tapon. Chingkhulam a dinga particular kisei jong ahi tapoi. Chuchu ahi, atheng tah. Hia chu amanu chu hitabang ahitan, GMFDI chu hitabang ahitai, ti pa chu mi kihetsah, mi ho chu ilhagao in koi kihuhhingna thei diu. Lamdih imu thei diu a thu kisei jo ahi bou e, tu hitia na kitong ho hi. Henge. Chuchu hitante, tunia dingin. Henge, kipa me, tunia live in te ho jouse na chung cheh uva kipa thu kahin seiyin, lungset tah in video hi like hin bol uvin, like hi aphachom in na. Anjo teng le, Hitin khatvei vei kihou jiji lou hen na, Sunday ni vel ham khat le na. Pathen, mi ho dingin na. So ne video ho na vet teng le like na bol tete jin la. Ajeh chu like ahoi ahile, koi in report bol jongle, eiho dinga chu chance um hin na. Hichu like hi, like hin bol tete lang. Dei, mati sei dia, YouTube channel hi akhanna ding ahilou le, min phaona ding kidei ahipoi. Na support nau, thu kisei ho hi, na support nau vetsahna in like bol uvin lang na, mite hon report ahin bol teng le, ima hilou na dingin. Hichu hin tin, Mang jong hi hung hapan kei in. Henge, hichan chu hi pai in tin, na pinu chu thilou hi tin het ding, Pakai lhacha ahipoi tin nahet ding Mamang. Sopipa Mangboi, Mangmang nahim, Mang 57 nahim. Pathen lhacha ahipoi, Kaosi lhacha ahi, na pinu hi. Hichun chingthei in lang, na damna dinga nei dalhan ti chu last pen a advice ahi. Henge, ale, bisu him tin Evangelist pu chunga jong kipa thu kasei in, phat mantam tah te nan pe jin, nang na boi jin, na lha tang kating. Live min ve ho jouse Pathen in nabonchauvin damna napeuvin tin, akit teng le kimu kit kah seuvin Pathen damna ipe tau hen o. Bye bye. Bye bye. Chi doh ta. Ne en ta. Aphai e. Kei nong kachi pheng katen. Ole, ole, ole. Ba me next Sunday jong le live discussion hin bol jiji lhon o. Dam o le, dam o le, thu dang dang, GMFDI thu vang, kei vang kasei nom lou ve ta ni jong le. Tulai chu ahung sat lah lah jiuva chu live hin bol thu hin na. Ipi chu hile Pathen in damna napeuvin tin, naho jouse damna napeuvin tin, jing, idam uva le akiboi ji jin, ministry a kipot ji, lai mun a kipot ji, ti chu um ji a chu na. Dei banga chu phat jousea kibol jou lou hi jeh chun viewer ho jong lungset tah in hethem un lang. Janhi hapta lah ho jong chun Pathen lungset in, mun chom a Pathen thu a nuthem te ho toh kimanchah na video ho jong chun namu uvin, vlog ho jong ana kibol in, anom mama in mun chom chom a kiche jing ahin na. Tu chung chu chance kan la a, kan vlog khat kan bol mai mai hin, mi tamtah in ana ve uvin. Hiche chu hi kiboi ahin, insung boina, natoh ding toh, aban teng le thil dang dang kiboi hi jong le, nangho in nei support na ho hi kakipah mama in Pathen phatthei naboh uvin tin, ahin ve ho jouse Pathen phatthei naboh uvin tin, akit teng le live hihen lang, YouTube a, thu mantam tah tah tua hi, content sem ding ready um hitan, hiche jouse jong hi neihin taokop uvin lang, Pathen thu sim jing utin, taona mang jing u hitin, ni nunung ahitan, thilsoh ho hi akidang cheh cheh in, lhagao thu hen lang, tahsa thu hen lang, politics thu hen lang, economy thu hen lang, ipi hijong le, vannoi hi aboi tan hijeh chun, chingthei tah in lunglim gehcha in hinkho mang utin, Satan kilep lhahsah pou te, Pathen thu a hin kitulut jou hite ti chu achaina kahin temna nom ahin tin, Pathen in damna napeh cheh tauhen lang, Pathen phatthei naboh uhen. Bonchauvin mangpha taute, mangpha.